Awe nos a bai wak tur nos kuentanan i bai wak tur karchi ku a pasa na e negoshinan di Timi i di hopi otro komersio ku nos a yama pa informá, a ku wòrdu kobrá 2% tin di nan mas. Ke men ta un suma supstansial. Si bo ta papiando di 0,5% na 2%, el a subi kuater bia pa komersio. Pueblo ta inteligente sufisiente pa sa kiko esaki ke men. Nos tur ta kòrda un par di luna pasá ora ku gasolin tur e asosiashon di gasolinnan a bisa djaluna awo nos yun no ta tuma kashi mas, nos tur ta bai kèsh. Nan a resolvé. No ta tur hende ta ta sa kiko a pasa. E realidat ta ku gobièrnu bai negoshá ku e pump stationnan Hinka e preis di banko aki den e preis ke men pueblo ta pagando e gasto di e transferensianan aki den nos gasolin. Ke men gobièrnu ta na altura kaba di koki, no ta tur hende ta sa, i ku nan rason e pump stationnan tambe, pasobra nan ganashi ta masha poko. Ke men pa nan 2 òf 3%, 4% sierto kamindanan ta injustifiable. Di biaha esei mi ta bisa gobièrnu wak pa boso atendé tambe ku tur e supermerkadonan ku nos kanasta básiko tambe. Pasobra nos tin meun problema. Òf, kiko komersio ta bai hasi? Komersio tin bai reuní hopi huntu pa disidí kiko nos ta bai hasi. Nos ta bai lanta tur koko 2%, anto si bo paga kèsh mi ta na bo 2% deskont. Òf, nos ta laga e preis manera e ta, i si bo ke bin paga ku un debit card mi ta bai kobra bo un fee, mi ta kobra bo e 2%, depende kada komersiante ki kiko e tin ku banko, ki su fee ta, e ta bai kobra bo esei. Imaginá bo na unda nos ta bai. Kiko esei ta bai pasa? Hopi hende ta bai get rid di machine aki. Nos ta bai na un komunidat cash back, cash is king, manera mi amigo ta bisa mi. Ke men, ora nos bai bek na cash ta loke nos a bringa tur e tempu ku nos ta ta kontra pa tin mas kontrol. Bayendo cash asina aki bek, i ami mes a wak den weekend hopi lugá, sona ku si e kai riba dje, kuminsá kita e machine di e posnan aki, pasobra nan ke cash. Nan no ke bai paga e verschil aki mas. Mi ta sigur ku na dempo awoki mi amiga tendendo e koki a tira su laptop abou, so tur loke nan a bringa pa dempo awoki nos bai bek cash, ta free for all atrobe nos ta bai. Mi ta kere gobièrnu mester atendé ku esaki, manera nan ta bisa hoy bia bo ta trese keho, ta bon pa trese solushon di bia, wèl komersiante Uní tin solushon tambe pa gobièrnu. Gobièrnu ta bai deal ku Banko Sentral, yama asosiashonnan di banko, mas sinta ku un banko kaba, Aruba por hasiele lokal na Aruba. Nos por hacié pa Antillas, Aruba, Kòrsou i Boneiru. Nos ta bin un karchi lokal pa e pueblo di Aruba, unda ku e karchi ei ta traha na e paisnan aki so, pero yora bo ta protehá e siudadano di no tin tur e gastunan aki. Anto ora nos usa e karchi riba e nètwèrk di Aruba ku gobièrnu ta eksihí tur e bankonan traha huntu pa e lokal, anto yora bo ta kobra un transaction fee, bo ta kobra 25 sèn, mi no sa, mi ta bisa algu. Anto yora ei bo ta protehando e pueblo i bin ku un karchi p'e. I e debit nos ta keda kuné, esei ta pasibel bo ke kumpra riba Amazon bo ta keda kuné, pero e pueblo nos tin ku protehá pasobra mensen si no bin un solushon lihé, gobièrnu no bin sinta disidí ki nos ta bai hasi, Pueblo ta inteligente suficiente pa sa ken ta bai pag'ele. Bo tin cu pensa si bo BBO ta shete y nos a splica caba ki nos ta cobra 7,5 y awor ki nos tin cu 2%, tin BBO riba e 2% ki nos tin cu berekene bek, conta mensen 10% di tur loke bo paga ta bai entre gobierno cu banco. Ke men, awe pa cumila cera e noticia djawe nos ta bisa tur negoshante, Please bai controla bo cuenta di debit, e ta bai ta mas halto cu bo ta kere, hopi sa, hopi no sa, a yama varios compania grandi di weekend, nan yu no ta sa, nan hay un nervous breakdown ora nan wak kiko bedrag e ta, ke men boso find out den boso negoshi cuanto boso ta paga y nos mester bin bek dilanti pa wak con nos ta atende ke koki, pasobra si no e pueblo lo bai paga.